Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugünkü sohbet konumuz ise Hyundai Accent Dizel Otomatik Mod Plus. Bu araç tam tamına 2016 model, hala yollarda, hala filoların vazgeçilmezi, hala ekonomik bir araç. Fakat giden ama durmayan bir araç. Hani 1.6 efsanevi motor ve 136 beygir yaklaşık 1 tonluk bir kasayla bir araya geldiğinde, buluştuğunda nasıl ortaya güzel bir reçete çıkıyor? Bugün sizlerle bunu konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Hyundai Accent aslında daha öncesinde Hyundai Excel olarak üretilen bir markaydı. İşte ne bileyim, o yumurta kasalar geldi, Admire'ler geldi, falanlar geldi, filanlar geldi. Bu başka bir videomuzun konusu. Bugün sizlerle sadece bu arabayla alakalı konuşacağız. Bu arabanın içi nasıl, dışı nasıl, bunları konuşacağız. Bazı arkadaşlar videolarda sıkılıyor, çok uzun oluyor diyor. Ondan dolayı sizleri önemsiyoruz ve söylediğiniz şekilde videoları düzenlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada videonun altında iç kısmı, dış kısmı, motor kısmı vesaire vesaire gibi çizgiler olacak. Hani ben bu arabanın sadece şurasını merak ediyorum diyen arkadaşımız olursa da orayı inceler. Sizler için de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü aracımız diğer caddelerde gördüğünüz, sokaklarda gördüğünüz veya kiralık araçlarda gördüğünüz araçlardan bir farkı var. Çünkü bu aracın içi gördüğünüz üzere açık renkli döşemeye sahip. Sizlere bunu da anlatacağım. Hyundai nasıl bu kadar özelleştirilebiliyor? İleride bir Elantra videomuz olacak. İnşallah montaj yapan arkadaşımız Yiğit'in babasının arabası, siyah inci diyor kendisi. Onu da incelediğimizde hani bu kadar boş paket ama dolu bir araba nasıl oluyormuş, sizlerle bunu konuşacağız bugünkü sohbetimizde. Arkadaşlar, Hyundai Accent ya da Korelilerin dediği gibi Hyundai Accent. Bu aracı Accent Blue modeli tabi. Aracı dışarıdan baktığımızda böyle gayet çirkin duran bir tasarıma sahip olmuş olsa da bugünkü aracımız diğer araçlar gibi beyaz değil. Hani böyle füme, kurşuni bir renge sahip. Aracın benim için en çok dikkat çeken kısmı şu kaportada görmüş olduğunuz V formunda Hyundai armasına doğru inen kısmı. Araca önden baktığımızda böyle çok çirkin ama karizmatik duran bir tasarıma sahip. Ortada Hyundai arması hemen dikkatimizi çekiyor. Sağında solunda bıyık gibi duran iki tane nikelaj, altta bir tane plakalık, onun altında ise radyatör ızgarası mevcut arkadaşlar. Bugünkü aracımız Mod Plus olduğundan dolayı, yani en full'ün bir boş paketi olduğundan dolayı bugünkü aracımızda sis farı mevcut arkadaşlar. En boş paketlerinde yok. Bugünkü aracımızda multimedya ekranı da var. Aracımızın farları, burada kısalarımız, burada uzun kısalarımız, burada da sinyallerimiz mevcut. Aracın tüm farları halojen arkadaşlar. Ön tarafındaki ızgaramız böyle beşgen, altıgen şeklinde böyle değişik bir forma sahip. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde ise bugünkü aracımızda 4 mevsim lastikler var. Çelik jantlarımız mevcut, söylemiştim. Aracın yan tarafında burada bir tane yan sinyallerimiz mevcut. Burada aynalarımız var. Yüksek seslerde hız yapan aynalarımız mevcut. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Aracın yan tarafında böyle kocaman, çok güzel, sonuna kadar giden bir omuz çizgisi var ve ben gerçekten bayılıyorum buna. Aracın sol tarafında bir tane depo kapağımız mevcut. Sağ tarafına ek olarak arkadaşlar. Arka stopları ise böyle bugünkü aracımızınki biraz solmuş. Arka stoplar ise böyle badem şeklinde gayet güzel duran, şık duran tasarıma sahip. Arkada iki tane kedi gözümüz mevcut arkadaşlar. Burada Hyundai armamızı görüyoruz. Burada Accent Blue, Blue özellikle mavi yazılmış. Burada ise efsanevi motor, yani aman aman trafikte benimle uğraşmayın diyen CRDI yazısını görebiliyoruz arkadaşlar. Aracın sağ tarafında herhangi bir farklılık yok. Sol tarafına ek olaraktan. Hadi şimdi aracın içine geçelim. Aracın içine geçtiğimiz ise kapılarımız tutmalı, kapı kollarımız mevcut arkadaşlar. Aracın kapısını açtığımız ise arkadaşlar gördüğünüz üzere benim çok sevdiğim açık renkli döşemeler mevcut. Buralar sert plastik olsa da buralar gayet yumuşak, bezle kaplanmış. Buralarda hani böyle damarlı ama sert yumuşak arası bir şey. Burada renkli kapı kollarımız mevcut. Burada güzel bir nikelaj kaplamamız var. Burada kapı tutamacımız mevcut. 4 cam otomatik, yalnız sadece sol şoför tuşu tek tuşla inip kalkıyor. Kapı açma, kilitleme tuşlarımız burada mevcut. Arka cam kilidi, elektrikli aynalarımızın ayarı burada mevcut arkadaşlar. Aracın içine doğru baktığımızda ise koltuk yükseklik ve derinlik ayarının olduğunu, bu benim en sevdiğim özelliklerden biridir. Böyle makaralı değil de hani birden faaliyete geçiren bir sırt dayama ayarı mevcut arkadaşlar. Aracın içine geçtiğimizde ise bu arada yeterli sayılabilecek kapı içi ceplerimiz de mevcut. Buraya bir tane su şişesi sığar. Geri kalanını da evrak vesaire koyabilirsiniz. Aracın içine geçtiğimiz ise Hyundai maalesef biraz gürültülü bir çalışma stiline sahip bir dizel araç. Dizel olduğundan mütevellit. Aracın sol tarafında burada far yükseklik ayarımız, burada ESP kapatma açma tuşumuz var. Yalnız Hyundai'larda şöyle bir özellik var arkadaşlar. ESP'yi şöyle bir kere basılı tutuyorsunuz. Çekiş
sistemi devre dışı diyor. Uzun basılı tutarsanız da komple ESP'yi devreden çıkarıyor ve bütün sürüşü size bırakıyor. Ama güvenli sürüş için lütfen ESP açık kullanalım araçlarımızı. Burada ise yükseklik ışık ayarımız var. Burada da hani ne kadar gözüküyor belli bilmiyorum ama şurada gördüğünüz üzere aydınlatmamızın ayarını kısıyor ve açıyor. Burada aydınlatma düğmelerimiz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu aracımız orta paket olduğundan dolayı ön ve arka sis farımız mevcut bu araçta. Direksiyonumuz gayet şık. 3 kollu bir direksiyon. Burada benim sevdiğim şekilde uzun yolculuklarda gayet rahat ettiriyor. Burada ses tuşumuz mevcut. Burada mut tuşumuz var. Burada kornamız ve bir tane Hyundai armamız var. Kornamız şu şekilde. Kornamızı da duydunuz zaten. Bu modlar arası geçiş, yani FM, PM vesaire vesaire gibisinden. Burada radyo istasyonları değiştirme tuşumuz mevcut. Silecek tuşumuz zaten biliyorsunuz. Burada bir trip tuşumuz var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz trip tuşu. Trip tuşunun şöyle bir özelliği var. Bakın şu an ekranda 20 santigrat derece diyor. Trip tuşuna basılı tuttuğunuz zaman Fahrenheit'e geçiyor. Yani Amerikan birimine. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Göstergelere geldiğimiz ise en sol tarafta analog bir gösterge. Gayet güzel. Tahrik edici. Ortada bir tane dijital göstergemiz mevcut. Burada harareti, kalan yakıtı, dereceyi, kilometresine, kalan yakıtımızı ve ne kadar gideceğini görebiliyoruz. Sağ tarafta ise kocaman yine göz dolduran bir analog hız göstergemiz mevcut. Aracın böyle ortasına doğru baktığımızda ise yani üst konsol vesaire. Üst konsol buralar biraz sert plastik. Hani yumuşatılmaya çalışmış ama yine sert plastik. Ondan sonra neyimiz var başka bu araçta arkadaşlar? 2 tane yukarıda konumlandırılmış 2 tane havalandırma menfezimiz var. Kocaman bir tane navigasyon özellikli Bluetooth'lu vesaire DVD player bile oynatan bir teybimiz mevcut. Bu araçlarda genelde navigasyonların hafıza kartlarını çaldıklarından dolayı navigasyon çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer böyle bir araç alacaksanız ilk önce navigasyon multimedya SD kartını kontrol edin. Onun da yeri şuradadır. Bugünkü aracımızda da maalesef yok. Gördüğünüz üzere. Daha sonrasında ise arkadaşlar burada bir tane klima açıp kapatma tuşumuz mevcut. Burada dörtlü flaşörümüz mevcut. Dörtlü flaşör tuşumuz bu. Arka cam rezistansı. Havalandırma tuşlarımız mevcut. Burada içerideki havayı kontrol et. Alt tarafında ise burada 2 tane çakmaklığımız mevcut. Bir tanesinde çakmak var, diğerinde yok. Bir tane AUX girişimiz var. Bir tane USB girişimiz var arkadaşlar. Burada bir tane gayet yeterli derecede telefon sığabilecek bir saklama alanımız var. Hani çok bela olmasa da EDC kadar veya ne bileyim DSG kadar, EDC kadar belalı bir şanzıman olmasa da hani kendi çapında belalı, hani belalıyım diyorum kızım anlasana gibi konuşan şey bir şanzımanımız burada var. 7 ileri bu arada tork konvertörlü bir şanzıman. Burada bozuk para saklama cebimiz var. Burada bir tane bardaklığımız, burada bir tane küllüğümüz var. Lütfen araç içinde sigara içmeyelim arkadaşlar. Hatta sigara içmeyelim sağlığımız için. Burada el frenimiz mevcut arkadaşlar. Devamlı söylüyorum ama bugünkü aracımız orta paket, yani Mod Plus olduğundan dolayı burada bir tane böyle ayarlı, fakat hani yükseklik ayarı olmayan, sadece ileri geri ayar olan bir tane kol dayamamız mevcut. İçi de hani yeterli denebilecek seviyede genişliğe sahip. Başka neyimiz var arkadaşlar? Aksentlerde çok sevdiğim burada bir tane kartlık var. Hani güzel düşünülmüş. Burada böyle bir tane neyimiz var? Makyaj aynamız var. Herhangi bir ışıklandırması yok. Fakat kapağı bu şekilde görebiliyorsunuz. Yukarı yan tarafa geçtiğimizde ise burada ışıklandırmalarımız mevcut. Işıklandırmaları ister bu şekilde açabiliyorsunuz, ikisini birden, isterseniz de şöyle basarak açabiliyorsunuz. Maalesef hani bu inanılmaz güç ama B sınıfı bir araçta böyle gözlük cebimiz var arkadaşlar. Aracın sağ tarafında ise gördüğünüz üzere şöyle bir tane makyaj aynamız var fakat herhangi bir ışıklandırma ya da kapağı yok. Aksentlerin en güzel özelliği arkadaşlar, orijinalinden bu araba bu şekil geliyor. Bilginiz olsun. Hani ön cam filmli oluyor. Aracın tavan zaten açık renkli. Burada tutamaçlarımız mevcut. Aksentlerde, yani Hyundai grubunda bu her zaman var. Ayarlı emniyet kemerleri arkadaşlar. Aracın içi de bu şekilde gözüküyor. Benim için gayet güzel, gayet şık bir araç bu paralara. Hadi şimdi aracın arka tarafına geçelim arkadaşlar. Aksentin arka tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz üzere benim boyum 1.86 ve öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Fakat hani çok rahat değilim. Hani Hyundai mühendisleri burada bir zekilik yapmaya çalışmış. Böyle bir kaplama yapmışlar. Sağ tarafta ise bir tane file var. Sol tarafta olmayan file. Başka neyimiz var bu araçta arkadaşlar? Yukarıda tuşlu aydınlatmamız mevcut. Sarı renkli yanıyor. Burada tutamacımız var ama çok güzel bir detay yapmışlar buraya. Askılık var. Hani sol tarafta ve sağ tarafta var. Bilginiz olsun. Herhangi bir kol dayamamız yok.
Koltuklarda ISOFIX bağlantısı var ama fakat biraz derinde. Yani bunu göremezsiniz. Hani şuraya elinizi sokmanız gerekiyor. Arka tarafta herhangi bir havalandırma menfezi veya multimedya bağlantısı yok ki bu aracımız dediğim gibi zaten 2016 model bir araba. Arka koltuklarımız 2+1 sisteme sahip, herhangi bir kol dayamamız yok. İkisini birden veya tekini birden yatırabiliyorsunuz 60'a 40 oranında. Başka neyimiz var arkadaşlar bu aracın arka tarafında diyecek olursak da başka bir şeyimiz yok, bu kadar yeterli ya. Hadi şimdi bagaja geçelim. Arkadaşlar aracın burada da göreceğiniz üzere bagaj kapağı buradan açılıyor. Tank kapağı ise buradan açılıyor. Yani tam bir Kore sınıfı araç diyebiliriz bu araca. Aksentin arka tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar dışarıdan hiçbir şekilde bu aracı açamıyoruz. Sadece biraz önce içeride gösterdiğim tuştan veya da anahtardan açabiliyoruz. Anahtar orijinal olduğundan dolayı sahibi değiştirmemiş. Burada aracı kilitleme, aracı açma ve bagaj açma tuşumuz mevcut. Bagaj açma tuşuna şöyle 3 saniye basılı tuttuğumuzda bagaj açılıyor. Gördüğünüz üzere dörtlüleri de açıyor zaten. Hani sonuna kadar açılması gayet güzel bir şey. Aracın bagajında arkadaşlar herhangi bir direklerde koruma veya içeri girme olayı yok. Çünkü bu araç zaten ekonomik bir araç. Aracın içi gayet güzel kaplamaya sahip. Aracın stepmesi tam boy. Arkasında tamir kiti vesaire var. Hani buraları güzel kaplamışlar, etmişler. Hani işte ama herhangi bir tutma kolu yok. Yağmurda çamurda nerede tutacağım? Mecbur şuradan tutacağım. Burası da yağlıysa elin daha berbat olacak. Söylemeyi unuttuk. Bu arada aracın 3. stop lambası burada. Ufak bir anteni var arkadaşlar. Bugünkü aracımız Accent Blue dizel otomatikli arkadaşlar. Dediğim gibi 136 beygir. 300 Nm torka sahip bir araç. Accent çok güzel bir araçtı. Keşke devam ettirilebilseydi. Hani gerçekten ekonomik ve güzel yol tutmasa da hani güzel giden fakat durmayan bir araçtı arkadaşlar. Accent'in motoruna sahip olan motor bir tek Opel Astra J kasada vardı. 1.6 olanları, 136 beygirlik olanları. Onun dışında başka bir şey yoktu. Hani bugünkü sohbet konumuz bu kadardı arkadaşlar. Motorları vesaire vesaire diğer videolarda inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup arkadaşlarınıza paylaşmayı, beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmemeyi veya hani Mahmut sen bunu söyledin ama bak senin söylediğin yanlış, asıl doğrusu bu derseniz de hem beni hem diğer arkadaşları bilgilendirmek için aşağıya yorum yapmayı da unutmayın. Saygılar, sevgiler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to?